Хӕрзад ӕмӕ уӕнгтӕроггӕнӕг нуазинаг афтӕ рахонӕн ис цайы, кӕцы нӕ царды фӕзынд раджы цалдӕр ӕнусы размӕ. Цайы фӕзынд истори райдыдта Китайы, фӕлӕ уый ам фӕзынд куыд цӕттӕ нуазинаг, афтӕ. О, фӕлӕ Китайы цайы къутӕрты райгуырӕн бӕстӕ у ӕви нӕ, уый ныры онг дӕр бӕрӕг нӕу. Археологтӕ се скъӕхтыты рӕстӕджы ацы рагон зайӕгойты ссардтой Тибет ӕмӕ Гималайы территоритыл, афтӕ ма Индийы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ цай иуыл фыццагдӕр кӕм фӕзынд, уый бӕлвырдӕй зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ цай нуазын иуыл фыццаг Китайы кӕй райдыдтой, уый у бабӕлвырдгонд факт. Верситӕй сӕ иумӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы та цай фӕзынд 1960 азы. Растдӕр ацы аз хъазахъхъаг атамантӕ уыдысты Китайы территорийыл. Уыдон ацы бӕстӕйы ӕрхастой цымыдисон истори. Азийы цӕрджытӕм кӕй уыд диссаджы ӕгъдау, уыдон сӕ фынгыл кӕй ӕвӕрынц ӕнӕзонгӕ, фӕлӕ тынг хӕрзад нуазинаг. Цай. Рагондӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ма базонӕн ис ахӕм цымыдисон информаци дӕр, зӕгъгӕ, цайы фӕдыл фыццаг фыстытӕ фӕзындысты ӕстӕсӕм ӕнусы. Уӕрӕсейы цайы фӕзынды фӕдыл ма ис ноджыдӕр иу хъуыды, зӕгъгӕ, паддзах Михаил Романов ацыд экспедици ӕмӕ бабӕрӕг кодта Китай дӕр. Уый фӕстӕ йын китайаг минӕвӕрттӕ ӕрырвыстой лӕварӕн цалдӕр асыччы, сӕ мидӕг уыд цахӕмдӕр ӕнӕзонгӕ сыфтӕртӕ. Сувенир арвыстой хӕринаггӕнджытӕм, фӕлӕ уыдон нӕ зыдтой сыфтӕртӕй цы рцӕттӕ кодтаиккой, уый. Бафӕлвӕрдтой сӕ хъӕрмхуыпп сфыцын, фӕлӕ сын бынтондӕр хӕрзад нӕ рауад, ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕм алыхуызон хӕрздӕф кӕрдӕджытӕ куы бафтыдтой, уӕддӕр. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та ногӕй бафӕлвӕрдтой ӕмӕ дзы сфыхтой цай. Уый рауад тынг хӕрзад ӕмӕ цай тынг кӕй зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыдон нымӕц кодта фылдӕрӕй-фылдӕр. Рагӕй фӕстӕмӕ цай популярон у Хуссар Ирыстоны дӕр, фӕлӕ махмӕ цай канд цайы сыфтӕй нӕ арызтой, фӕлӕ алыхуызон кӕрдӕджытӕй. Кӕрдӕджы цай та саразынц кӕрдӕджытыл фыцгӕ дон ныккӕнгӕ. Кӕрдӕджыты фыхдонӕй адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дӕр пайда кӕнынц хос кӕнын, иммунитет фидардӕр кӕнын ӕмӕ ма нуӕрттӕ ӕрсабыр кӕныны нысанӕн дӕр. Кӕрдӕгӕй хосгӕнджытӕ хорз зыдтой сӕ пайда ӕмӕ зианы тыххӕй дӕр. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ не ргом кодтой ӕмӕ сӕ сӕхиуӕттӕм лӕвӕрдтой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Иу кӕнӕ иннӕ кӕрдӕг адӕймаджы органтӕн цӕмӕн у пайда? Кӕрдӕг цы рӕстӕджы хъӕуы ӕртонын ӕмӕ куыд хъӕуы бахус кӕнын, цы хуызы йӕ хъӕуы сфыцын ӕмӕ куыд хъӕуы нуазын, уыдӕттӕ. Ахӕм нуазинӕгты рецепттӕ ис алы адӕмыхаттмӕ дӕр ӕмӕ систы сӕ культурӕ ӕмӕ традициты иу хай. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».